Meda mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki kei na marau. Seleiwau ni Yalo Tabu e liga, lagilagi, lagilagi. Era druka, era druka. Dina ga na bera, Jisu sa, meda mai yabe. Meda mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu, Jisu. O, rabashika mandala baba baba. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Masu na mataka edaidai, e dua ga na yaca e kau cake tiko mai, meda na nanuma ena masu. Sister Akanisi Cava. Sa qai sele oti tiko ga oqo ka davo tiko na davodavo ni vakarau me na gole tale, me na lai sele tale. E sele o koya na brain tumor. Keda da kila, da vakabauta, da qarava dua na Kalou ko e se bera vakadua ni veisau. Eda qarava na Kalou ko ia na veivakabulai. Na Kalou vata ga oqo ko bulai iko vata kei au na siga nikua. Rawa kina vei kedaru na bula me daru yacova mai na gauna vinaka. Na vanua ga ni duru tu kina, au kerea laveta cake mada ga na ligamu. Vakavinavinakataka na Kalou, baleta ni o koya na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou cecere, e dodonu, e dodonu me rokovi na yacana, me laveti taudua ga na yacana. Baleta o koya e ia na veivakabulai. Ena veivakataucokotaki tale ga na nona bula vei keda ena siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Ena yalo ivakarokoroko kei na yalo ivakamolimoli na Kalou. Baleta ni o kemuni na Kalou dina, e sega ni dua e tautauvata kei kemuni. O ni ia na veivakabulai, o ni ia na veisereki na Kalou vei keimami na siga nikua. Keimami laveta cake vei kemuni na bula ni nomuni vada na Kalou. Sister Akanisi Cava, na davodavo ni tauvimate, davo koto kina mai Merika na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Dina ni sa vakayacori oti na veisele vakatamata. Ia o lomalagi e lewa na veika kece ga. O lomalagi e lewa na bula. O kemuni na Kalou ni veisereki ka ni ia na veivakabulai. Na veiviciko, na sala ni dra, au sa masu, au kaciva na bula. Ena tiki ni gauna vinaka oqo, ena siga edaidai na Kalou. Turaga, vei ira tale ga na davo tiko na veivalebula, ena yasai vuravura, yasai Viti na Kalou. E tiko eso e veivale, era davo tiko na davodavo ni tauvimate. Au sa kaciva tale ga na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki na Kalou. O kemuni, o ni na Kalou tiko ga, o ni se dabe tu ga na nomuni dabedabe ni vakatulewa. Ena sega ni dua e veisautaka rawa ya. Cava ga e kaya na meca, cava e kaya na tamata na Kalou, ena vakanaulu sobu taucoko ki na yavamuni. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga levu na Kalou, keimami laveta cake na yacamuni na mataka vinaka nikua. Kemuni na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Ni vukei keimami na Kalou, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Na nomuni vosa e kaya ni o kemuni na neimami matanisiga kei na neimami sasabai. And you bestow favor, and you will not withhold any good things from those whose walk is upright. O ni na sega ni bureitaka e dua na ka vinaka vei ira era lako vakadodonu e matamuni. Turaga, me keimami rai tale i vei ni sa tiko ga vei kemuni na bula? Keimami na tacake tiko ga ki na ulunivanua sa taka mai kina neimami vukevuke ena siga nikua na Kalou. Ni vukei keimami na Kalou ena siga edaidai, mo ni liutaka tiko neimami lakolako, na veikalawa, na veisiga, ka me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, baleta sa voleka sara na nomuni lesu mai. Vinaka vakalevu na veika lelevu ni sa vakayacora tiko. Vinaka vakalevu na Kalou na neimami matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki tiko na Kalou. Ena siga edaidai, sega tale ni dua na ka keimami na vakayacora, keimami na vakavinavinakataki kemuni tu ga. Baleta kemuni na ia na veiveisautaki, kemuni na vakacabera dodonu koya me dabe ena tutu ni veiliutaki. Kemuni na nomuni vosa kaya ni dou veilesi, o kemuni tale ga ni na kauta sobu mai e dua me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Turaga, nanuma vei kemuni, cabora vei kemuni na bula ni ira na neimami turaga na veivanua, na veiyasana e Viti na Kalou, keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua, na veiliutaki vinaka, na veiliutaki dina, kei na lomani ni lewe ni vanua na Kalou ena siga edaidai. Sega wale ga vei keimami na iTaukei, vei ira na dui kaikai keimami sa mai veimaliwai vata tu na siga nikua ena neimami vanua. Na vanua ga o nomuni, e sega ni neimami wale ga na Kalou. O kemuni o ni bula mai na vakatekivu, o ni bulia na Kalou. Ena dina ga ni nomuni vosa era buli kaya na veika taucoko na Turaga. Vinaka vakalevu na qaqa, vinaka vakalevu na veivakaukauwataki. Turaga, vinaka vakalevu tale ga na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua na veimatalotu eso na Kalou. Era qaravi kemuni tiko na mataka nikua na Kalou. Me ra laveta tiko ga na yacamuni Jisu. Me cecebuya tiko ga na nomuni drotini. Me kakua tale ni dua e rogo, me rogo ga na yacamuni, ka me laveti taudua ga na yacamuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivuke tiko vei ira na neimami veiliutaki ena soqosoqo lotu, ena matanitu, ena veiyasana kece ga na Kalou. Na itavi lelevu lalai qaravi na Kalou. Me cava na bula oqo na Kalou, kemuni duadua ga mo ni vakarokorokotaki. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni ira na luvei keimami, ira na makubui keimami, ena veitaba ni bula mai bera mai na Kalou, ni ra na tubu cake tiko mai. Me tiko na vu ni yalodra na yalo ni rerevaki kemuni. Me vakadeitaki tiko vei ira na Kalou ni na qaravi kemuni e ka dina, na ka dina, e ka dina na qaravi kemuni. Ka kalougata na tamata e vakararavi ki vei kemuni na veisiga taucoko. Vinaka vakalevu Turaga na siga nidai. Kauta lesu mai na qaqa ni masu oqo ena loma ni soqosoqo lotu oqo na Kalou. Keimami sega ni veikilaitaka na veidredre keimami lako curuma. Io, keimami kila na Kalou, kevaka se bera mada ga ni saumi na masu, keimami na vulica me keimami na vakavinavinakataki kemuni tiko ga. Veitalia na cava soti e yaco, na veidrakidrakita ni bula keimami lako curuma. Ena ka dina tiko vei keimami, me keimami tacake tiko vei kemuni na veigauna taucoko. Ka me keimami kune tu ga na nomuni serau. Ka keimami kerei kemuni na Kalou na Yalo Tabu mo ni veiliutaki tiko na neimami bula na siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu tale ga na bula vakadudua era na dodoliga. Kei na vukei na nomuni cakacaka na mataka nikua na Kalou. Keimami kila Turaga, so era dodoliga tu ena dela ni dredre, drakidrakita ni bula. So era dodoliga ena sega na Kalou. Io na yalo ni tamata vakadudua tabu yani o kemuni duadua ni kila na Kalou. Ni qai veisotavi ga na nomuni gauna na Kalou. Vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na kaukauwa na Kalou. Na nomuni vosa tale ga ena kauta mai na nomuni tamata o ni sa lesia. Me gusumuni vei keimami, au sa kerea na Kalou me kakua ni bureitaka e dua na ka. Me keimami vulica, me keimami kauta vata kei keimami ni keimami biuta na vanua oqo. Me vakacerecerei ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na Kalou na siga edaidai. Vakarautaki tale tu ga vei keimami na tepeli ni sakaramede na Kalou me keimami na vakaitavi kina. Au sa kerea na Kalou me keimami dui lova na neimami bula me ka dina. Na neimami qaravi kina ena yalo rerevaka dina na Kalou. Vinaka vakalevu na siga edaidai. O kemuni na Kalou qaqa. Keimami na cibitaki kemuni tiko ga na veigauna taucoko na Kalou. Me vakarokorokotaki ga na yacamuni. Me vakalesui tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka. Mo ni cecere tiko ga na Kalou, mo ni levu me keimami lailai sobu tiko ga na tamata. Me vakalaveti ka dokai ga na yacamuni. Keimami masu sega sara ga na tani na yacamuni Jisu na neimami soro ka neimami vakabula. Dina duadua ga. Haleluya. Kerea mo ni da toro tale na dabedabe na mataka nikua. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vuki mada ga na yasamu wisa matau, kidavaka na wekamu, lululu vua, matadredre vua ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Eda na sega tale tu ena dua na gauna, eda na varau torova na Kalou ena noda vakaitavi ena sakaramede ena mataka vinaka ni siga. Ni ra vavarau tiko ga mai na tuirara, o ira na councillors, na liga ni veiqaravi, me ra mai veiqaravi ena sakaramede ena mataka ni siga edaidai. Na vanua ga dabe tiko kina oqori, laveta ga na yalomu, vakacacabo tiko vua na Kalou, ni laga tiko vei keda na tale ni sere ena yakavi siga levu vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Rai ki vua, meda rai ki vua, keda kece sa tiko oqo. Yaga sara na dra me bokoca na ca, meda lesu vua na Kalou. Meda rai, rai ki vua, meda rai ki vua, keda kece sa tiko oqo. Yaga sara na dra me bokoca na ca, meda lesu vua na Kalou. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou ni rawa ni da donuya tale mai dua na mataka vou nikua. Ena noda mai vakananumi tiko ena vakayakavi ni Turaga sa tiko oqo e matada. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na vuku ni bula e solia wale tu vei keda. Rawa ni da lako curuma tiko mai na vula vou oqo, na ikawalu tale ni vula na loma ni yabaki eda sa yacova mai. Ka da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni veivakananumi eda rawa ni mai donuya tiko ena mataka vinaka edaidai. Na vakayakavi ni Turaga, ra veiwekani, e cavuta vei keda na iVola Tabu Na nona vosa na Turaga ni sa vakavinavinaka oti, sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo. Ni sa kania oti ko koya na ivakayakavi, sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ni noqu dra. Ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Praise the Lord. Na tepeli oqo na tepeli ni veivakananumi. Eda mai vakananumi tiko ga ena vuku ni veika cecere mai vakayacora na Kalou ena noda bula. Sega wale ga ni veivakananumi, eda mai vakananumi ena vuku ni loloma levu ni Kalou oqo. Na loloma duadua ga ni Kalou na vu ni noda dabe rawa tiko ena mataka edaidai. Kevaka beka me a sega na loloma oqo, e dua tani na italanoa ni noda bula ena mataka vinaka edaidai. Sega wale ga ni vakananumi na loloma levu ni Kalou, na tepeli oqo ra veiwekani e solia vei keda e dua na inuinui, meda kila ni ka dina na lotu. E ka yaga na qaravi Kalou. E vakabetena na nomudou gole mai mo mai qaravi koya vaka oqo. Baleta dua na siga ena lesu tale mai na noda iVakabula. Na veivakananumi oqo au gadreva meda vakananumi tale mada kina na lewe ni lotu ena mataka nikua. Se vei ga na vanua o sema tiko beka mai, vakatudaliga, vakarorogo tiko mai na mataka edaidai. E bibi ni bera ni daru vakayagataka na vakayakavi ni Turaga oqo. Sa rui bibi na noda vakananumi ena veika lelevu au sa mai vakacavutaka tiko ena mataka edaidai. Ia na nona vakananumi keda na iVola Tabu meda dau tu mada da rai lesu. Na cava eda rai lesu kina ra veiwekani? Eda rai lesuva na cakacaka levu ni veivakasorovaki a mai vakayacora na Turaga o Jisu ena delana mai Kalivari. Cavuta tiko na noda lesoni, volavola tiko o Paula vei iratou mai Korinica. Cavuta tiko na Turaga na vosa oqo, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. E a mai mate na Luve ni Kalou vakataki koya. Mai dovi na yagona, mai vakamavotaki, mai kanakuita na yagona. Me rawa ga ni mai dovi na yago oya, me rawa kina na bula vei keda ena mataka edaidai. Ni da dabe tiko na mataka nikua, vakarau meda na vakaitavi na vakayakavi ni Turaga. Tei tu mada vakadua, vakananuma na veisorovaki levu a mai vakayacora na Turaga o Jisu. Sega wale ga ni mai dovi na yagona, qai cavuta tale ga na vosa ni Kalou, na nona dra mai liviraki tale ga ena vuku ni nodaru ivalavala ca. Ni o taura tiko na bilo oqo na mataka nikua, ni o vakayagataka na bilo oqo mo gunuva, mo vakavinavinakataka na Kalou, vakananuma qori na dra ni Gone Turaga o Jisu. Laucoka na saresare na moto. Baleta na cava? Me rawa ga kina ni bokoci na nodaru ivalavala ca. Oqo na veivakananumi eda mai vakananumi tiko kina ni da raica tiko mai na tepeli se na vakayakavi ni Turaga ena mataka edaidai. Sega wale ga ra veiwekani, e vakananumi keda na tepeli oqo meda tu tale ga da dau dikevi keda. Sega wale ga ni da rai lesu. Na iVola Tabu e vakananumi keda na mataka edaidai, da tu tale ga da vakaraici keda ga vakataki keda. Dui dikeva ga na yaloda. Kakua ni dikevi koya e dabe tiko e yasamu. O iko ga vua na Kalou, dikeva ga na nomu bula. Ena mataka vinaka edaidai, volavola o Paula, cavuta o Paula na vosa oqo vei iratou mai Korinica. O koya mo dou dui dikevi kemudou ena ivalavala sa kilikili ki na vakayakavi ni Turaga. Na noda dabe tiko na mataka nikua, da taura e dua na gauna ra veiwekani, da dikeva ga na yaloda. Oqo e dua na gauna vinaka e rawa ni vakananumi keda kina na Yalo Tabu ni Kalou ena so na ka e dau vuni tu e lomada, meda biuta laivi, meda biuta laivi. So na ivalavala ni bula e dodonu meda bulataka, meda bulataka. Oqo e gauna vinaka e dau veivakananumi kina na Kalou vei keda. Meda dau vakananuma ga na noda bula. Kevaka e tu so na veika caca ni nodaru bula, oqo na kena mataka vinaka rawa ni daru vakatusai kedaru. Daru kerea na veivosoti ni Kalou ni bera ni daru tarova mai na tepeli tabu oqo se na vakayakavi ni Turaga. Na ikatolu ga ni veivakananumi vei keda na mataka edai. Oqo na tepeli e vakananuma vei keda ni tiko na inuinui bulabula ni dua na siga na nodaru Kalou ena lesu tale mai. Haleluya. Oqo na vakaraitayaloyalo ga ni dua na vakayakavi ena vakayacori tale ga ena dua na gauna lekaleka ga mai oqo. Eda na kau cake kina sauriva ga ni mata. Ena lai vakarautaki tale ga e dua na tepeli ni kanakana vakaoqo mai lomalagi, na vanua e vakarautaka na Kalou vei keda na wati ni Lami, keda na isoqosoqo lotu, na yago i Karisito. Oqo na kena ivakaraitaki, na kena ivakaraitaka yaloyalo eda mai cakava tiko oqo. Eda kacivi vata mai meda maroroya na lomavata ni duavata ni Yalo Tabu ni Kalou ena isoqosoqo lotu eda na mai kacivi kina, se meda mai vakayagataka kina na tepeli tabu ena mataka edai. Au cavuta tale vei keda ra veiwekani, na inuinui bulabula e tiko. Dua na siga na rogo na davui e muri sara. Na oti na veika kece eda dau vakayacora tu, eda na lako meda na lai tiko tawamudu kei na noda Turaga ena mataka vinaka edaidai. Cavuta o Paula na dina levu oqo, ni dou sa kitaka oqo, dou kitaka ni dou vakananuma na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei ga na vanua dabe kina oqori, tacake mada ga na yalomu. Vakananuma tale mada vakadua na cakacaka levu ni veisorovaki. Mai vakadavei tu ga na dra ni Gone Turaga o Jisu me rawa ga ni bokoci na nodaru ivalavala ca. Sega wale ga ni bokoci na nodaru ivalavala ca, daru sa vakarautaki tiko ki na bula tawamudu sa bera mai. Ni na oti na bula oqo, eda na lai cava vua na Kalou ena vanua sa vakarautaka. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi. Vinaka vakalevu Turaga na tepeli bibi keimami sa mai donuya tale ena vula vou oqo. Ni vakarau me keimami na vakaitavi ena vakayakavi ni Turaga. Keimami kerea tale vakadua na cakacaka yaco ni Yalomuni na Yalo Tabu. Veivakasavasavataki ni nomuni vosa. Samaka tale mada vakadua na yaloi keimami. Samaka tale mada vakadua na yagoi keimami. Ni samaka tale mada vakadua na neimami vakanananu. Keimami na torova na tepeli oqo, torova na yalo e doka. Torova tale ga mai na yalo e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ka vakauasivi me keimami torova mai na yalo e vakavinavinaka ena veika levu ni sa mai vakayacora ki vei keimami. Ni vakalougatataka tiko na mata ni yaloi keimami na mataka oqo. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea meda na veiwaraki tiko, ni laga tiko vei keda e vica na itale ni sere, tou na veiqaravi tiko yani na Turaga ena mataka edaidai. Kalivari mai boko noqu ca. Ni a mai keda meda na tu cake vata. Na dra i Jisu se ia tiko ga na veivakabulai ena mataka edaidai. Sega wale ga ni dua na sere era laga tiko vei keda na matasere, qo e dua na dina eda vakabauta. Na dra ni Gone Turaga o Jisu e se vakayaco bula tiko ga. Ni o vakarau me daru vakayagataka na vakayakavi ni Turaga na mataka nikua, kaciva na bula ena vakabauta. Kaciva na bula ena nomu na bula na mataka edai. Se o tiko beka na wekaqu na mataka nikua, kauta tiko beka mai e dua na tauvimate, o colata tiko mai na valenikalauni. Au via vakataudeitaka ga na mata ni yaloda, na dra oqo sa mai vakasavasavataki kedaru mai na mate kece ga. Rawa ni o vakasuka na mataka nikua, o kauta lesu na veivakabulai. Baleta na dra i Jisu e se bera vakadua ni bau malumalumu. E se vakayaco ka tiko ga ena mataka vinaka edaidai. Ia na gauna kece ga dou sa kania kina na madrai oqo, ka gunuva na bilo oqo, dou sa vakatakila kina na nona mate na Turaga, ka yacova na siga ena lesu tale mai kina. Au sureti keda meda vakaitavi kece ena vakayakavi ni Turaga. Haleluya. Tauca mada ga dua nomu vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou na mataka edaidai. Haleluya. Turaga, keimami tacake na yalo e vakavinavinaka. Mami vakavinavinakataka na nomuni dra. Mami vakavinavinakataka na we ni kemuni kuita. Mami vakavinavinakataka na yagomuni a mai dovi ena vuku i keimami. Edaidai keimami sa mai ciqoma na bula. Sa neimami na bula, sa neimami na veivakabulai. Ena vuku duadua ga ni cakacaka levu ni veisorovaki o ni a mai vakayacora na delana mai Kalivari. Keimami na kauta lesu na bula na mataka nikua. Keimami na kauta lesu na veisereki. Keimami na kauta lesu na veivakalougatataki. Baleta ni sa qaqa na neimami Kalou. Sa tucake tale mai na mate na neimami Kalou. Sa dabe tiko na liga matau nei Tamamuni ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na inuinui bulabula. Dua na siga keimami na lai yacova na vanua ni tiko kina, me keimami na lai marau tawamudu vata kei kemuni. Turaga, oqo na inuinui e vakacegu kina na yaloi keimami. Dina ga ni lako curumi tu na icolacola ena vuravura oqo. Ia Turaga, na nomuni vakacegu e uasivita na veika kece ga sa kilai rawa. Vakalougatataki ira na luvemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu tale vakadua na nomuni kauveilatai. Vinaka vakalevu na mawe ni kemuni kuita. Vinaka vakalevu na kena mai liviraki na nomuni dra. Dovi na yagomuni ena vuku i keimami. Sa rawa na bula ena siga oqo. Oqo na neimami vakavinavinaka. Oqo na neimami vakatutusa. Keimami masu e sega ena yaca tani. Yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Na vakavinavinaka ga na Kalou ena yakavi nikua, siga levu nikua. Ni yavala tiko na yalona, vosa tiko vei keda ena vakataotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Kerea meda dabe sobu tale tiko e ra ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Amen. Ni kumuni tiko ga na bilo. Ia ena mataka ni siga edaidai, taura na gauna vinaka oqo mo kidavaki keda vaka e dua sara na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa eda tiko rawa ena noda lotu ena siga levu nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ni mata vinaka, ni bula vinaka mai. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena lotu ena siga levu nikua, da raica ni da oso vinaka tiko. Sa da vakavinavinakataka na Kalou. Praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Duidui na itavi eda dui qarava ena loma ni macawa. Ia da vakavinavinakataka na nona veimaroroi, veikaroni, veituberi tiko mai na Turaga vei keda. Eda rawa ni sota tale tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Amen. Da kidavaki ira tale tiko ga na wekada eda vulagi tiko mai, eda tiko vata kei keda ena siga levu nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Veireki mada, kevaka iko kila ni dua e vulagi tiko mai, o raici koya vakadua, duci mai vaqo, talatala, koya qo e vulagi mai. Hallelujah. Da kidavaki Sister Veibataki. Sa bula cava na yalo? A dede. Praise the Lord. Tiko mai Sydney. Sa vinaka ni bulabula vinaka tiko vata kei keda. O Ravu. Sister Ravu. Praise the Lord. Da kidavaki koya tiko ena siga levu nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Emeni. Hallelujah. Da kidavaki ira tale ga na noda vulagi, ira na gonevuli ni under 17 ni Gospel High School. Praise the Lord. Ira under 16 tiko mai na yabaki sa oti. Yabaki qo sa ratou toso cake tale dua na grade. Da vakavinavinaka ni ratou tiko vata kei keda ena mataka nikua me ra mai masulaki, tataunaki ena vuku ni quarter finals ena macawa mai qo. Praise the Lord. Da na qai tataunaki tiko vei ira tiko vua na Kalou ni vakarau mai tekivu vei keda na vunau ena mataka ni siga edaidai. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu. Ia ena yakavi ga nikua na Next Gen, ena yakavi ni siga edaidai, ena 5 na kaloko. Kei na noda lotu masumasu na Zoom, ena tekivu tiko ni mataka mai na 5 ki na 6 na kaloko ena veimataka lailai. Praise the Lord. Ena noda Zoom kei na noda masumasu tale, na noda masumasu ena veimataka ya, ena salavata tale tiko ga na noda lolo. Na wasewase ga iko na vakaitavi tiko kina na masu ena veisiga, ia mo na lolo tale tiko ga ena siga edaidai. Praise the Lord. Tauri tale tiko ga vei keda na soli. Kere kemudou dou kumuna na soli. Dou sa oti ga qori, dou sa kumuna sara mai na soli. Qori na karua ni ka e bibi vua na Kalou. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Ia vei keda eda na lolo tiko mai na 6 ki na 3 na kaloko ena yakavi. Muria tarava tiko ga na noda lotu masumasu, ia kemuni na marama, ena 10 na kaloko ena veimataka lailai ni Tusiti, ena vakayacori tiko ga i valenilotu. Sa kerei ga mo ni na sasaga mo ni na tiko kina, ia na lotu masumasu ni marama ena 10 na kaloko. Kei na vuli Vola Tabu ena yakavi ena veimama ni 5. Praise the Lord. Kakua ni vakaweleweletaka na vuli Vola Tabu ena veisiga Tusiti, sasaga mo na tiko kina, mo rawa ni vakatavulici, tuberi ena vosa ni Kalou. Kei na macawa tale ga mai qo, tiko na Tusiti kei na Vakaraubuka, na veivakalotutaki mai Raiwaqa. Praise the Lord. Ia, na vakayacori tiko ena macawa mai qo na wasewase o Raiwaqa mai na siga Tusiti kei na siga Vakaraubuka, ena 5, 6 na kaloko ena veiyakavi, ena vakayacori tiko kina. Kei na vuli ni veiliutaki, ena vakayacori tale tiko ga ena siga Vukelulu, ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ia, vei kemudou kece na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu, na noda vuli, ia, ena vakayacori tiko, ia, ena siga Vukelulu ena veimama ni 5. Kei na cell, na cell ena vakayacori tiko ena veilotu levu ena 7 na kaloko ena yakavi. Young adults, ia, na nomudou soqoni ena siga Vukelulu ena 6 na kaloko. Kei na kena ikuri ga sa tiko qori ena noda bulletin, taura na gauna vakawilika, mo sasaga tale ga mo na dau tiko kina ena siga edaidai. Kena ikuri ga, veivakananumi tiko ga vei keda na noda centennial. Ia na vula o Tiseba, na ika7 ki na ika13 ni siga. Praise the Lord. Qo sa Okosita, sa oti ga qo, sa toso tiko, sa lai Tiseba. Mo sasaga, mo vakalewe fomu, kevaka o na via lako ena centennial, ni vodovodo kei na vanua mo vakaicili kina, sa ratou vakarautaka tiko valenivolavola, sasaga mo na vakalewe fomu, mo sasaga tale ga mo na tiko ena icili, kevaka o gadreva mo tiko ena Centennial. Praise the Lord. Sasaga mo tiko kina. Hallelujah. Ya ga na veika e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ni kena ikuri ga vei kemuni ga na missionettes. Missionettes ga nomudou bose ena siga Vakarauwai oqo ena 10 na kaloko ena mataka lailai. Ya vei kemuni ga na missionettes ena siga edaidai. Kei na kena ikuri ga vei keda, vinakati ga me vakaraitaki ga vei keda na isoqosoqo lotu. Ya ni sa mai vakacegu tiko e dua na noda lewe ni lotu ena siga edaidai, ya o Sister Sereana Laqere ni Taveraki. Au kila vei kemuni na marama ni kilai koya vakavinaka, a mai lagasere tiko ena Mother's Day. Nomuni lai kana i Holiday Inn, a tiko tale ga kina na marama oqo. Oqo na ganedratou, o ratou na Taveraki. Sa mai vakacegu tiko o koya. Ia, ena reguregu ena vakayacori tiko ni mataka. Ena noda reguregu ni soqosoqo lotu ena vakayacori tiko ni mataka. Ia, kevaka o gadreva mo na veitomani ena soqosoqo lotu oqo, ena noda sota tiko i valenilotu ena 5 na kaloko. Ia, ena yakavi ni mataka kei na siga Vakarau Tusiti, na lotu ni veibulu, ia, ena vakayacori tiko i valenilotu oqo. Tataunaka tiko na vuvale na Taveraki. Ia, ena nomu tikina vuni, nomu masu vuni. Tataunaka tiko na vuvale oqo vua na Kalou ena siga edaidai. Praise the Lord. Kila na Kalou ni dau vakatara eso na ka vei keda. Da sega ni kila da cakava vakacava e. Na gauna keirau sa lai veisiko kina vei Sereana, da raica tu na ituvaki ni vanua sa tu kina, da sega ni kila me masu me bula se me masu me sa gole yani. Veiba na lomada e. Ia, dua na ka na Kalou, na nona vakacegu e. Sa qai keirau masulaki koya me vakarautaki ga na nona bula. Na gauna keirau sa masulaki koya, sa vakavinaka, sa rauti koya vaka ni ga ni cake. Ena Tusiti. A masu, sa vakarau keirau lesu tale mai kei Tuirara, Use era tu mai wai, dua tale na masu. A masu sa lako tu ga na tagi, na vakabauta, na ka kece sa lako vata ga i kea. Sa vakavinavinaka tu ga o Sister Sereana. Sa vakarautaka. Keirau sa biubiu mai. Siga tarava au sa qiri me keitou lai caka vuniwai, a ratou tukuna mai, talatala, nomudou vanadaku ga ya. Sa gole o Sister Sereana. Galala na yalodratou, galala na yalona, galala na yaloqu, baleta na cava? Sa da kila ni sa vakarautaki koya tu vakavinaka na marama oqo. Au sega ni kila na ka lako curuma, sotava. Vei sa vakarau tiko ni vunautaki na vosa ni Kalou ena siga edaidai, vakarautaka na yalomu. Da sega ni kila na gauna ena kaci kina na Kalou. Kaci ga sa vakarau tu. Praise the Lord. Da na taura dua na gauna da na masulaki iratou na wekadatou ena siga edaidai. Au na kerei iratou ga me ratou na tucake. Praise the Lord. Ratou na tucake me da na masulaki iratou ni bera ni da rogo vunau tiko ena siga edaidai. Ratou vakabauta na Kalou ni na Kalou ena tiko vata kei iratou, ena vala ena vukudratou. Praise the Lord. Kei iratou na qase lotu na Tuirara, kevaka ratou rawa ni veitabaki mada ga, masulaki ira na siga edaidai. Kevaka mada ga o iko tale ga na lewe ni lotu, o lako curuma se o sotava tiko e dua na dredre, o gadreva na veivuke ni masulaki, tucake ga mai na vanua o dabe tiko kina oqori, na dua na noda masu. O kila tiko ni Kalou oqo na Kalou e sega ni veisau. Kakua ni rere, kakua ni rere. Tucake ga mai na vanua o dabe tiko kina. Hallelujah. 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 Soqosoqo lotu, na vanua ga o dabe tiko kina oqori, dodo mada ga na ligamuni. Hallelujah. Totoni kei ira na luveda vua na Kalou ena siga edaidai. Hallelujah. Turaga, keimami sa dodoka na liga i keimami na vakabauta. Totoni kei ira na luvei keimami era tucake edaidai, ni ra gadreva na nomuni veivuke na Kalou. Turaga, ena gauna vaqo keimami sa rai ga vei kemuni na itakataka ni veika vinaka kece ga, na vu ni kaukauwa, na vu ni qaqa. Turaga, keimami dua vata kei na nomuni vosa me keimami na gole tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni na bula, tu ga vei kemuni na qaqa. Keimami sa cabora ka laveta na nodra bula na luvei keimami edaidai. Turaga, ena vuku ni qito e tu e matadratou me ratou na vakaitavi kina. Ena loma ni veimacawa oqo, Turaga, era qito tiko mai kina, era vakatusa ni o kemuni ga na Kalou ko ni veivakauti tiko mai. Turaga, ena siga nikua keimami sa masu ka tauni vei kemuni, Turaga, ena itagede, Turaga, ena ivatavata eratou sa mai yacova oqo, Turaga. Keimami sa rai ga ki na ulunivanua, Sa taka mai kina na neimami vukevuke. Mo ni sa vu ni nodra kaukauwa, vu ni nodra qaqa na Kalou. Ni ra na curu na rara me ra lai qito Turaga. Me ra na vakatusa, ko Jiova ga. Ko Jiova ga na vu ni neimami kaukauwa. Ko Jiova ga, ko Jiova ga Turaga ena vala ena vukui keimami. Ko Jiova ga, ko Jiova ga ena vu ni neimami kaukauwa ena siga edaidai. Turaga ni vakaukauwataki ira, ni ukucataki ira na nomuni kaukauwa. Me ra na vakila Turaga, o ratou na nodratou ito. Ni dua tani na kaukauwa Turaga e curumi iratou Turaga ena siga edaidai. Sega ena kaukauwa vakayago. Sega i Turaga ena kaukauwa vakatamata. Ena kaukauwa ga i Jiova. Ko ni sa ukucataki iratou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na solia vei iratou na qaqa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na solia vei iratou na kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni na solia vei iratou Turaga na vuku, na yalomatua kei na vakatulewa vinaka na Kalou. Rokovi, laveti na yacamuni. Keimami qai masu, sega sara na yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu na Kalou. Neimami sorodonu ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. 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 Da dabe sobu tale tiko e ra ena yakavi nikua. Tavani vinaka, ni bulabula vinaka na noda vunau. Praise the Lord. Talatala na rawa. Sa qai lesu ga mai Australia. Bulabula vinaka. Praise the Lord. Turaga galugalu tu ga o koya. Ia, dua na ka na veika sa vakayagataki koya tiko kina na Turaga ena kena wasei na itukutuku vinaka. Na sega tale toro dua na gauna, da vei kida vei koya na gole cake tiko mai. Talatala na rawa, vakalougatataki kemuni Turaga. Amen. Praise the Lord. Amen. Vakasuasutaka mada ga na Kalou na mataka ni siga edai. Toro na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na Kalou. Niu tucake ira e matamuni. Au vakabauta kevaka e sega na Kalou, sega ni rawa ni tucake e matamuni na mataka ni siga edaidai. Toro tale na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na italatala qase ni valenilotu, na noda talatala qase na General Superintendent tale ga ni Assemblies of God. Na nona solia vei au na veivakabauti meu tucake e matamuni meu wasea na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Nuitaka ni na vukei keda na Kalou. Nuitaka ni da na sotava tiko na nona veivakalougatataki ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Na noda ulutaga eda na dabe tiko kina sa i koya na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na ulutaga beka ga au na wasea tiko vei keda na mataka ni siga nikua sa i koya na vosa ni Kalou e vaka na sore ni kau. The word of God is like a seed. E dua na tiki ni Vola Tabu kilai levu. Ia, ena Luke na kena wase 5. Vosoti au, Luke na kena wase 8, tikina e 5 ki na tikina e 15. Au digitaka na kosipeli o Luke, e ratou vola tale tiko ga o Maciu, o Marika na ivosa ivakatautauvata oqo nei Jisu Karisito. Ia, eda na veitalanoa vakalevu tiko mai ena Luke na kena wase 5, wase 8. Eda na qai lai tomika tale tiko beka vakalailai vei rau na kosipeli tale o Maciu, o Marika, ena mataka ni siga edaidai. Vaqo na kena rorogo: Sa dua na dauveikakaburaki sa laki kaburaka na nona sore ni sila, ia ni sa kaburaka lako, sa lutu eso ena tutu ni sala, a sa butubutuki sobu, a ra sa mai kania na manumanu vuka. A sa lutu eso ki na vatu, a sa tubu cake ka qai raqosa sara, ni sa sega ni suasua. A sa lutu eso ki na loma ni veiwa vakavotovotona, A sa tubu cake kaya na veiwa vakavotovotona ka vakaruguta. A sa lutu eso ki na vanua vinaka, a sa tubu cake ka vuataka e 100 na vuana. Ni sa vosataka oti ko koya na veika oqo, sa kacivaka o koya, sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. A sa tarogi koya ko ira na nona tisaipeli ka kaya, a cava beka na ibalebale ni vosa vakatautauvata oqo? A sa kaya ko koya, sa soli vei kemudou mo dou kila na veika vuni ni matanitu ni Kalou. Ia sa nodra na tani na vosa vakatautauvata ga, me ra raica ka sega ni raica, ka rogoca ka sega ni kila. Yaco toka mada i kea na noda tikina ena mataka ni siga edaidai. E tomani sara tiko na noda veiwasei me yacova na tikina e 15. Ia au yaco toka mada ga i kea na mataka ni siga edaidai. Na mataka ni siga nikua, vaka au cavuta tiko na noda ulutaga tiko eda na veitalanoa tiko kina, na vosa ni Kalou e vaka na siro ni kau. Na mataka ni siga nikua au vinakata meu vakadeitaka vei keda, sai koya ni o keda na tabana ni vakabauta oqo na Assemblies of God. E yavu ni noda vakabauta sai koya na iVola Tabu e vakavuna na Kalou. Emeni. E cavuta na karua ni Timoci na kena wase 3. Karua ni Timoci na kena wase 3, tikina e 15 kei na tikina e 16, au gadreva meu wilika mada ga vei keda. Vaka toka oqo na imatai ga ni tikina, sai koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. A sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakadodonutaki, me ia kina na vakatavuvuli ena ka e dodonu. Meu yaco toka mada ga i kea, o keda eda vakabauta ni Vola Tabu e vakavuna na Kalou. E cavuta tale ga na Cesalonaika, na imatai ni Cesalonaika na kena wase 2, tikina e 13, e tukuna vaqo o koya, na iVola Tabu e vosa ni Kalou. Emeni. Ni da raica na iVola Tabu o tara tiko na mataka ni siga edaidai. Na ivola oqori era vola e 40 vakacaca na dauvolavola. Ena veivakauqeti ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Era volavola tu o ira oqo, era volavola tu ena loma ni 1400 vakacaca na yabaki. Emeni. E duidui na tabagauna era bula kina. E duidui tale ga na itavi era qarava. E duidui tale ga na cakacaka era qarava. Ia, e cavuta na o Pita, o ira era vola na iVola Tabu, era vola tiko ira ena veivakauqeti ni Yalo Tabu. Ka sega ena nodra lewa ga vakatamata. Emeni. Na vosa na vakavuna se na ceguva e yavutaki ena rua na vosa vaKiriki, na theo se vata kei na nio. Matai na theo sa i kena ibalebale tiko ni Kalou, kena karua na nio e vakatautauvatataka tiko me ceguva. E kena ibalebale tiko turaga kei na marama, e sega ni balebale ni divine dictation. E kena ibalebale tiko ni sega tale ga ni tarova na vakanananu o ira era volavola tiko. O ira era vola tiko na iVola Tabu, turaga kei na marama, era mai vola tiko ga ka na vakanananu, na rai kei na lewa ni Kalou. Ia era vola tiko na iVola Tabu ena veika sara ga era dui qarava tu ena veisiga. Dua na kena ivakaraitaki na nona vola na Same 23 o Tevita. Tevita dua na tamata dau vaqa tawa sipi tu ga ni se bera ni mai cabe toka na itutu ni tui. E vola tiko sa noqu ivakatawa ko Jiova. E vola tiko o koya baleta sara ga ni a dau qarava tiko, sa qai vakatautauvatataka o koya na Kalou oqo ki na nona bula. Vaka tale ga kina ni da raica na vuku o Solomoni na nona serelaka tiko na vosa vakaibalebale. Qai lai serelaka tale toka na Dauvunau na gauna sa lai qase cake tiko kina. Era vola tiko ira oqo, era volavola tiko na veika ga era qarava tiko na veisiga, ia era vola tiko na lewa kei na nanuma ni Kalou ena veivakauqeti ni Yalo Tabu. Emeni. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga nidai. Kena ibalebale ni o sa tara tiko na iVola Tabu, na iVola Tabu e vosa bula ni Kalou. Me vaka e cavuta vei keda na Iperiu na kena wase 4 tikina e 12. Ni sa bula na vosa ni Kalou, ka kaukauwa, ka gata vakalevu, ka mucu na iseleiwau batirua. Ni o wilika tiko na iVola Tabu, turaga kei na marama, na mataka ni siga nidai, qori na vosa bula ni Kalou. Dina mada ga ni ra vola na tamata, e vola tiko ena veivakauqeti ni Yalo Tabu ni Kalou. Kakua vakadua ni vakabekataka na dina ni iVola Tabu. E vakadinadinataki, e lako curuma na ka ni veivakatovolei me tovolei kina na Yalo Tabu na kena dina na iVola Tabu. E kunei ni 100 na pasede, e sega vakadua ni dua na ka e cala mai na iVola Tabu. Ni daru wilika na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni o wilika tiko na iVolatabu. Qori na vosa bula ni Kalou. Ni da raica tiko na mataka ni siga edaidai na noda tikina, na Luke na kena wase 8, tikina e 5. Qo e dua na ivola e volavola tiko kina o Luke. Au digitaka tiko na ivola qo baleta ni o Luke e volavola tiko vei ira na kai veimatanitu tani ena mataka ni siga edaidai. E volavola tiko o Luke, e vola tiko ga o koya na veika e mai vakayacora na Gone Turaga o Jisu Karisito, kei na veika e vakatavuvulitaka taumada o Jisu Karisito. Qai vola tiko kina o koya na veika e tukuna tiko o Jisu na nona vosa vakaibalebale. E cavuta tiko kina o koya na veidina lelevu qo, sai koya na, e cavuta tiko o Jisu na vosa vakatautauvata, sai koya na vosa ni Kalou e vaka e dua e dau kakaburaki. Ke cavuta o koya na vosa ni Kalou. E vakatautauvataka tiko o koya na vosa ni Kalou me vaka e dua na dau sore ni kau, dua na dau teteivaki, dua na dau kakaburaki, e kaburaka na sore ni kau. Na turaga kei na marama, na vuavuai kei na tubu vinaka ni vunisila e cavuta tiko na noda lesoni, ena vakatau sara ga na qele ena lutu kina na sore ni sila. Ena mataka ni siga edaidai, ena Luke na kena wase 8, tikina e 5 kei na tikina e 15, e talanoataki tiko na nona gole tiko yani o koya na dau kakaburaki qo. Kaburaka tiko o koya na sore ni sila. So era lutu tu ga na tutu ni sala. E lako mai na manumanu ra mai kania, ra mai kauta laivi ka sega ni bula ena tutu ni sala. So era lutu tu ga ena veivatu. E sega ni titobu na wekana, vakalailai ga na gauna e cilava kina na matanisiga, era qosa tale yani ka mate tale yani. Ka so e cavuta na iVolatabu o koya e lutu ena loma ni veiwa vakavotona. E vakaruguta tu ga na wa vakavotovotona na sore ni kau qo, e sega sara ni bula vakavinaka. E bula gogo tu ga. Ia, e so e lutu ena vanua e vakarautaki vakavinaka. Tukuna na iVolatabu, e vua e 100 e so, e vua 60 e so, ka vua 30 e so. Turaga kei na marama, sa vaka kina na vosa bula ni Kalou ki na bula ni tamata. Na kena vuavuai ena vakatau na itovo ni yalo e ciqomi kina, e ciqoma kina na tamata. Emeni. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. E so na itovo ni yalo ena vakatau tu ga na vuavuai kei na bulabula, na vuavuai kei na bulabula ni vosa ni Kalou kei na bula ni tamata, ena vakatau sara ga na itovo ni yalo daru dau ciqoma kina na vosa ni Kalou. E so ena vaka tu ga koya na sore ni sila qo, e lutu tu ga ena tutu ni sala. E rawarawa tu ga vua na vu ni ca me lako yani, kauta laivi mai na vosa ni Kalou ki na nomu bula. O rogoca ga, tukuna na vosa ni Kalou, era rogoca. E sega ga ni ra kunea kina na bula baleta ni lako yani na tevoro, na gauna ga era rogoca oti kina, lako yani na tevoro, butakoca tani tale mai. Tukuna na vosa ni Kalou, qai tukuna na tikina e ra, era sega kina ni vakabauta, ka me ra vakabulai kina. E so tale ga e tautauvata tu ga ko ira era lutu tu ga ena vanua veivatu. Era sa rogoca, era marautaka, era vakila na veisereki ni Kalou. E sega ga ni titobu na waka ni vosa ni Kalou. Na gauna ga e sotavi kina na veivakatovolei, e malai sobu tale yani. Qai so e tukuna na iVolatabu, e lutu ena vanua veiwa vakavotovotona. O ira oqo e vakatautauvatataka na italanoa vakaibalebale oqo na iVolatabu. O ira era vakaliuca tu ga na iyau kei vuravura, na ogaoga kei vuravura, na veika kece, na iyau me baleti vuravura. E vakaruguta tu ga na vosa ni Kalou. E sega ni tubu rawa ki na nodra bula na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. E so tale ga e cavuta na iVolatabu, o ira era rogoca, era raica, era sega ni kila rawa tu. So era rogoca, era sega ni rogoca rawa. Na mataka ni siga edaidai, na vosa ni Kalou ena vuavuai ga ena vanua e vakarautaki vakavinaka. Cavuta na Maciu na kena wase 13, tikina e 23, vaqo: Ia ko koya sa Kaburaka na vanua vinaka, sa i koya oqo sa rogoca na vosa ni Kalou, a sa kila na kena ibalebale. Na vosa ni Kalou ni lutu na vanua vinaka, o koya na tamata e rogoca na vosa ni Kalou, e kila vakavinaka na kena ibalebale. Emeni. Au vakasamataka na italanoa ni, na nodra talanoa me baleta na nona gole yani o Jisu ena Luke na wase 5. Lai vunau tiko o koya sa qai donumaki Saimoni Pita. Tukuna na iVolatabu sa qai kerea o koya na waqa nei Saimoni me vagataka mada me wasea kina na vosa ni Kalou. Sa oti ya sa qai tukuna o koya vei Saimoni, Saimoni, sudra tale mada yani vakalailai ki wai titobu. Talaca tale mada ga kina na nomu lawa. Qai cavuta na iVolatabu, qai tukuna vaqo o Pita vei Jisu, Turaga, keitou sa qoli mai na siga kei na bogi. Ia me vaka ga na nomuni vosa. Rogoca na dina tiko ya, turaga kei na marama, oqo rau veitalanoa tu o Jisu e dua na luve ni matai. E veitalanoa tu vata kei dua e qoli, e dau qoli. Experience o koya na qoli. Ia kila na dina, na dina e tiko i kea, turaga kei na marama, e sega ni raica o Pita me raici Jisu me vaka na nona itutu vakaluve ni matai. E rai tiko yani o koya, e kila vakavinaka sara tu ga o Pita. E sega ni vosa tiko mai oqo o Jisu me vaka na dua na luve ni matai, e kila vakavinaka o koya. E vosa tiko yani oqo o Jisu na Kalou vakaikoya. Emeni. Ni o sa kila vakavinaka na Kalou, ena bula kina na vosa ni Kalou ki na nomu bula. O na kila vakavinaka o iko na vosa ni Kalou ki na nomu bula, ena rawa kina vei iko mo na cakava na ka e vinakata vei iko na vosa ni Kalou. Sa gole ga ena tikina e ra, qai cavuta vaqo na kena ivakadinadina, tikina e 8, cavuta vaqo o Pita. Turaga, ni gole tani vei au ni sa tamata ivalavala ca ko au. Na vakatutusa vata ga oqo e cavuta o Aisea na kena wase e 6, tikina e 5, tukuna vaqo, tukuna, Turaga, au sa qai kila nikua niu tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Ni sa raica na mataqu na serau i Jiova. Emeni. Ni da lako mai na serau ni Kalou, eda na kila vakavinaka sara tu ga o keda na ituvaki ni bula e tu kina. Oqo na vosa vata ga e a cavuta o Pita. O Pita e kila vakavinaka ni sega tale ga ni vosa tiko yani o Jisu e vaka e dua na luve ni matai, e cavuta tiko yani o Jisu me vaka na nona itutu vakalou vakaikoya. Sega wale ga ni oya, cavuta tale ga vei keda na Marika na kena wase e 4, tikina 23. O ira era rogoca ka vakabauta. Ia ko ira era sa kaburaki ki na vanua vinaka, era sa rogoca na vosa ni Kalou ka vakabauta. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e bibi na noda vakabauta tale ga na vosa ni Kalou. Emeni. Sega wale ga ni rogoca, mo vakabauta. Emeni. E, me vukei keda na Kalou na mataka ni siga nidai. Qai cavuta tiko o Luke, vaka na noda tikina na wase 8, tikina e 15. O ira na vanua vinaka, o ira era yalodina ka taura deivaki na vosa ni Kalou. Na bula ni o rogoca o kila, na bula mo rogoca o vakabauta, na bula tale ga ni o rogoca yalodina ka taura deivaki na vosa ni Kalou. Ena mataka ni siga nidai, turaga kei na marama, e lima na sala au vinakata meda na veitalanoa kina me vukea na noda bula, na noda vakarautaki keda vakavinaka, na noda ciqoma na vosa ni Kalou. Me rawa kina ni tubu ka vuavuai ki na noda bula. Matai, sa i koya, mo sogota na veikatuba kece ga ni tevoro ena nomu bula. Ena tikina e 11 ena noda lesoni na mataka ni siga edaidai. Ia na vosa vakatautauvata sa vaka oqo, a sila sa vosa ni Kalou. Ia ko ira vaka na itutu ni sala, ko ira era sa rogoca, sa qai lako mai na tevoro, a sa kauta tani na vosa mai na yalodra, de ra vakadinata ka ra bula kina. Turaga kei na marama, e bibi meda dau sogota na katuba kece ga ni tevoro ki na noda bula. E cavuta vaqo na Joni na kena wase e 10, tikina e 10, ni sa lako mai na daubutako, e sega wale ga ni butako, e butako, ravuravu ka varusa. Na nona cakacaka na tevoro me dau butakoca laivi mai vua na tamata na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou ki na noda bula. O iko dabe na mataka ni siga nikua, e sa tu vakarau tale ga na tevoro mo lako ga ni qo e butakoca laivi tale ga vei iko na vosa ni Kalou. Kevaka o sega ni qarauna. E cavuta na Pita, na kena matai ni Pita, na kena wase 5 tikina e 8, dou yalomatua ka vakatawa. E bibi na noda vakatawana vakavinaka na noda bula, na noda yadrava vakavinaka na noda bula, me kakua ni dau lako yani na tevoro me butakoca laivi tale vei keda na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou. So na gauna eda dau dolavi keda vakararawa tu vua na tevoro. Cavuta na Efeso na kena wase 4, tikina e 27. Tukuna vaqo, dou kakua ni vakarawarawataki kemudou tu vua na tevoro. Baleta o koya na gauna o dolava kina vua na 1 na pasede, e taura kece o koya na 99 na pasede. Na dina ni vosa ni Kalou ena rawarawa tu ga ni kena lako tani ki na noda bula ni da dau dolavi keda tu ga vakararawa ena cakacaka ni butobuto. E tu eso na katuba ena loma ni vuvale e dau lako yani kina na tevoro me lucuru yani kina na loma ni vuvale, se na nomu bula yadudua. Eso na katuba e dau saga na tevoro me vakaosoosotaka na noda bula me da kakua kina ni goleva se raica na dina ni vosa ni Kalou. Iko kila vinaka na katuba. Emeni. Taro mada, e vica vei keda e wili Vola Tabu tu na loma ni macawa oqo? Emeni. Me vukei keda na Kalou. Na tevoro e curuma yani na noda bula ni vuvale, e vakaosoosotaki keda tu ga. Me vukei keda na Kalou. E butakoca tu o koya na noda gauna. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. Cavuta o Jemesa na kena wase e 4, tikina e 7. Vaqo o koya, o koya mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou vua na Kalou, ka vorata na tevoro ena dro tani vei kemudou ko koya. E bibi na noda vakamalumalumutaki keda vua na Kalou, da vorata tale ga na cakacaka ni tevoro. Ena qai dro tani kina vei keda o koya. So na gauna eda sa vakarawarawataki keda tu ga vua na tevoro. Baleta na nona cakacaka o koya me butakoca na noda bula, butakoca o koya na vosa ni Kalou, butakoca o koya na veika kece tu vei keda. Baleta na cava? Meda kakua kina ni rawata na bula tawamudu. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. Vakabauta ni levu na katuba eda dau dolava ena noda bula ena loma ni macawa. So na gauna eda dau dolava na rawa ni social media, o dolava tu iko vua na tevoro me temaka na bula, kauti iko tani mai vua na vosa ni Kalou. E rawa ni Facebook na ka sa yaco tu na gauna nikua. Sa levu na gauna o solia vua na Facebook, lailai na gauna mo wilika kina na vosa ni Kalou. E rawa tale ga ni internet, o dolava tiko na internet, e sega ni dua beka raici iko. O sa tekivu dolava tiko vakamalua na katuba vua na tevoro ki na nomu bula. Emeni. Na gauna ga e lako mai kina na tevoro ki na noda bula, e lako sara ga mai o koya e ravuravu, e vakarusa, butakoca laivi o koya na dina kece ni vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Matai sai koya, mo dau sogota vakavinaka na katuba kece ni tevoro ki na nomu bula. E yadrava vakavinaka, cavuta o Jemesa, dou vakatawa ka masu. Ni da sega ni vakatawana vakavinaka na noda bula, se yadrava vakavinaka na noda bula, ena dau curu tu ga ni vakarawarawa na tevoro me butakoca laivi mai na dina ni vosa ni Kalou. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Karua ni dina sai koya, mo vakatitobutaki iko ena vosa ni Kalou. Ena tikina e 13 ni noda lesoni e cavuta tiko vaqo, au na gadreva mo na wilika tale ga na ka e vola o Marika, cavuta tiko vaqo. Ia ko ira era sa vaka na vatu, sai ira sa rogoca ka vakabauta na vosa ena reki, ia sa sega na wakadra. A ra sa vakadinata ga vakadede vakalailai ga, ia sa yaco mai na gauna ni dauveirataki, era sa bale tale. Turaga kei na marama, ni da kila tu ga vakavovodea na vosa ni Kalou, ena dau yaco mai dua na gauna e vakatovolei kina, eda na sega ni cakava rawa, eda na sega ni tudei, ena da lai balebale rawarawa tu. Na mataka ni siga edaidai e cavuta tiko o Jisu na ivosa vakaibalebale, cavuta tiko eso era lutu tu ga ena dela ni vatu. E sega ni vakawakana sobu na vosa ni Kalou ki na nodra bula. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. Na gauna ga e lako curuma kina na ka ni veivakatovolei, era balebale rawarawa tu ga. E rawa ni o dabe na mataka ni siga nikua, o vatu ya na nomu bula. Na gauna o lako curuma kina na ka ni vakatovolei, o bale, o se baci tu cake tale, mai lotu tale. Na gauna ga o lako curuma kina na ka ni veivakatovolei, o baci davo tale. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. E a baleta ni vovodea tu ga na noda kilakataka na vosa ni Kalou. Ni vovodea tu ga na noda kila vakavinaka na titobu ni vosa ni Kalou. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. E cavuta na Daunisame na kena wase 1, tikina e 1 ki na 3. Vaqo o koya, sa kalougata na tamata e sega ni tiko na nodra sala na tamata dauveivakalailai. Qai cavuta vaqo na tikina, a sa vakanananu tiko ena vosa ni Kalou ena siga kei na bogi. Emeni. Kevaka e dua na ka me daru vakanananutaka vakalevu, vakatitobutaka na nodaru bula, na vosa ni Kalou. Vakadaberi iko ena dina, ena vakanananu, ni o sa vakanananutaka na vosa ni Kalou, e kena ibalebale oqo, o sa sogota sara ga o iko na katuba i vuravura. O sa vakanamata sara ga ena vosa ni Kalou. Ni o wilika tiko na vosa ni Kalou, e sega tale ni dua na ka ena vakataotaki iko. O sega wale ga ni o wilika. O wilika, o vakanananutaka. So na gauna na noda bula ni wilika na vosa ni Kalou, e yaco tu ga ni tagede ni wilika. Emeni, e? Na nomu wilika na vosa ni Kalou, e yaco tu ga ni tagede ni wilika. Tukuna vei keda na iVola Tabu, sa kalougata na tamata e vakanananu kina. Sega wale ga ni o wilika, o vakanananu kina. Me tiko i ke na nomu vakanananu, me kakua ni tiko ena dua tale na vanua. E ya na bula ni vakatitobutaki keda na vosa ni Kalou. Cavuta na Josua na kena wase 1 tikina e 8 vaqo, a ivola ni vunau oqo me kakua vakadua ni yali mai gusumu. E tukuna vaqo na tikina e ra, ia mo vakanananu kina na siga kei na bogi. Mo vakabauta kina, mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. Turaga kei na marama, ni da sa tekivu me da vakamatautaki keda, me da vakanananu ena vosa ni Kalou, ena qai basika ga mai vei keda na bula ni vakabauta. Na gauna eda na vakabauta, eda na cakava na ka e vinakata na vosa ni Kalou vei keda na mataka ni siga nidai. Baleta oqo, na veika kece eda dau vakanananutaka na tamata, e dau lutu tale ga ki na mata ni yaloda. Se bera ni da lai cakava, sa lutu rawa e yaloda. Qai da mai cakava, ya ga na ka eda vakanananutaka tiko me da cakava. Sa vaka kina na vosa ni Kalou, ni o sa tekivu mo wilika, o vakanananutaka, ena lutu ki na nomu bula, sa tekivu mo vakabauta iko na veika o wilika tiko, vakanananutaka, ena basika ga mai na vuana. Ei, me vukei keda na Kalou na mataka ni siga nidai. Ena sega tale ni tukuni vei iko na ka mo cakava, o na cakava. We don't have to force you. O na talairawarawa ga o iko na vosa ni Kalou. Ya na ka e cavuta tiko kina na dauvunau, na vola i Josua, ena mataka ni siga nidai. Ni o sa vakatitobutaki iko ena vosa ni Kalou, ena basika na bula e vuavuai vakayalo. Na tamata e tudei ena vosa ni Kalou ena sega ni dau yavalati vakarawarawa. Katolu ni dina vei keda na mataka ni siga nidai se koya, mo vakaliuca na vosa ni Kalou. E bibi na noda dau vakaliuca na vosa ni Kalou. Ena tikina e 14, au vinakata meu na wilika mada ga vei keda na ka e cavuta Marika ena italanoa oqo. Cavuta tiko Marika na kena wase 4, tikina e 18 kei na tikina e 19. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Ia ko ira sa kaburaka ki na veiwa vakavotovotona, ko ira oqo era sa rogoca na vosa, ia na lomaocaoca ena vuku ni vuravura oqo, kei na iyau e dau veivakaisini, kei na dau gadreva na ka tani eso, sa curu kina ka vakaruguta na vosa, a sa sega kina ni vua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e bibi me daru dau vakaliuca na vosa ni Kalou ki na nodaru bula. Ena yalava ni veiqaravi cava ga e daru bula kina, e dodonu me daru na dau vakaliuca tiko na vosa ni Kalou ki na nodaru bula. E dodonu me daru na yadrava vakamatua sara oya na iyau kei na gagadre kei na ogaoga kei vuravura, me kakua ni vakasinaita tu na nodaru vakanananu, ka sa vakavuna kina me ulutu ni nodaru bula ni veiqaravi na veisiga. Emeni. Cavuta tiko ke o Marika, na ogaoga kei vuravura e sa vakaruguta tale tu o koya na sore ni kau ni vosa ni Kalou ka e lutu tu ki na nodaru bula. Oya, ni daru vakaliuca tu ga na ka e dodonu me muri, qai muri tu ko na ka e dodonu me liu, ena yaco tu ga vua na nodaru bula na bula ni lomaocaoca. Emeni. O keda na iTaukei eda vakaoga kece. Se vei? E tu na noda itavi ena vanua, tu na noda itavi ena vuvale, tu tale ga na noda itavi ena koronivuli, qai tu tale ga na noda itavi ena loma ni lotu. E cavuta ike na vosa ni Kalou, o ira era vatu ya na nodra bula, era vakaogai ira tu, sa vakaruguta tale tu ira na dina ni vosa ni Kalou. Au vinakata mo vakadeitaki keda mo vakaliuca na vosa ni Kalou ki na nomu bula. Biuta na vosa ni Kalou me liu, na veika kece oqori ena qai sotavi koya ga vakai koya. Emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou na mataka ni siga nidai. Ni sa vakaliuca tu ga na ogaoga kei vuravura kei na veika kece kei na kena vakanananu, ena gogo tu ga kina na noda bula vakayalo ena mataka ni siga edaidai. Ni da sa vakaliuca tu ga na veika kece oqo, ena sega ni rawa ni tubu ka vua na vosa ni Kalou ki na nomu bula. Ena vuna eda veiciciyaki kina. Se vakaevei? Ena vuna eda sega ni vakacegu rawa kina o keda na tamata vakabauta. O iko, o vakatokai iko e dua na tamata lotu vaKarisito. Na gauna e yaco kina na leqa, o cici sara qo, o cici sara qo. Baleta na cava? Na vosa ni Kalou o vakaruguta tu ga o iko vakaiko. Ena veika ga, ena ogaoga kei na lomaocaoca e dau tarai keda tu. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. Kevaka e dua na ka mo vakaliuca, biuta na vosa ni Kalou me liu ki na nomu bula. Kei na veika tale oqori ena muria ga mo koya. Emeni. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. E sega ni dodonu meda dau lomaocaoca na tamata vakabauta na Kalou. Baleta o koya na vu ni vakacegu. Na veika kece ga eda vakasaqara na tamata e tiko vua na Kalou. O koya na nomu vu ni veika kece ga. Na leqa ni da sa vakasaqara na veika tale eso me vu ni noda bula, e sa da qai biuta o koya e dodonu me vu ni noda bula, me tiko ena nona itutu. Ei, ke dua na ka mo vakaliuca, vakaliuca na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ikava ni dina. Cavuta vaqo na Same, na kena Same 119. Tikina e 105, vaqo na kena rorogo, dua na tikina Vola Tabu ka lelevu. Na nomuni vosa me cina ki na yavaqu, ka rarama ki na noqu sala. Na vosa ni Kalou me cina ki na yavada, ka rarama ki na noda sala. Ena Luke na kena wase e 10, 38 kei na 42. Sa qiri tiko vei keda na lali. Sa vakananumi mai vei au i vale. Sa qiri ga na lali, na vanua ga yaco kina mo sa musumusuka sobu mai. Emeni. Ena mataka ni siga edaidai, na Luke na kena wase e 10, tikina e 38 kei na 42. Qo dua na talanoa kilai levu. Na nona gole yani o Jisu kei na nodrau bula na veitacini o Meri kei Marica. Kevaka o wilika na tikina oya, e cavuti tiko ya ni o Meri e digitaka o koya me vakarogoca na vosa ni Kalou. Yaco na vanua sa tekivu me lule na yalo i Marica baleta ni na ka e dodonu me qarava o koya, e sega ni qarava. E digitaka tiko ga o koya me vakarogoca tiko ga na vosa ni Kalou. Sa qai cavuta vei Marica o Jisu, i Marica, o Meri sa digitaka tiko o koya e dua na ivotavota vinaka. Turaga kei na marama, kevaka e dua na ivotavota vinaka me daru digitaka ena nodaru veisiga yadudua, sa koya mo rogoca mai na vosa ni Kalou. Emeni. Me vukei keda na Kalou. So na gauna sa dau digitaka tale na votavota, e matai ni ka da dau yadra tu na matakilai, eda digitaka tu na Facebook me noda ivotavota tu na veisiga. Ei, e vukei keda na Kalou na mataka ni siga edaidai. E dua na ivotavota vinaka taudua mo rogoca mai vua na Kalou na ka e vinakata vei iko mo vakayacora. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakasuasutaka mada ga na Kalou. Emeni. Ikava ga ni dina vei keda na mataka ni siga edaidai, vakabauta sa otioti tale ga ni dina. Sa i koya, mo kerea vua na Kalou me dolava na matada kei na daligada vakayalo me da rawa ni kila ka rogoca vakavinaka kina na vosa ni Kalou. Emeni. E bibi na tikina e 10 ena noda lesoni e cavuta tiko i kea, eso era rogoca ka sega ni ra rogoca rawa. Eso era raica ka ra sega ni raica rawa. E bibi me da dau rogoca tale ga, me da kila vakavinaka, me da kerea vua na Kalou me dolava na daligada vakayalo me da rawa ni kila vinaka kina na cava e tukuna tiko. Baleta e rawa ni o vakarorogo tiko mai qori, o sega ni kila tiko na cava e tukuni tiko yani qo. E bibi tale ga me da dau kerea vua na Kalou me dolava na matada vakayalo, me da raica vakavinaka kina na cava e vinakata tiko o koya me tukuna vei keda. Sa rawa ni o wilika tu na vosa ni Kalou, sega tu ni kila na kena ibalebale. E cavuta na daunisame na 119, tikina e 18, vaka tiko qo na kena rorogo, au gadreva meu wilika mada ga vei keda na mataka ni siga edai. Mo ni vakamataraitaki au meu kunea na ka e veivakurabuitaki ena nomuni vosa. E bibi mo kerea tiko vua na Kalou me cava? Me vakamataraitaki iko, mo rawa ni o raica kina na ka veivakurabuitaki e tu ena nona vosa. Ena sega ni rawa ni daru raica rawa na veika veivakurabuitaki ke, kevaka daru raica tu ga, daru sega ni raica rawa tu na ka e vinakata vei kedaru na Kalou. E cavuta tiko o koya ena Luke na kena, na noda lesoni. E so era rogoca tu ga, era sega ni rawa ni rogoca rawa. E so era raica tu ga, era sega ni raica rawa. E bibi vei iko na wekaqu na mataka ni siga edaidai mo kerea vua na Kalou me dolava na matada vakayalo. Cavuta o koya na iKarua ni Tui, na kena wase 6, tikina e 17. A sa masu ko Ilaisa, ka kaya, kemuni Jiova, mo ni vakayadrata mada na matana, me rai rawa ko koya. A sa vakayadrata na matana na cauravou ko Jiova. A sa raica ko koya, ka sa raica e so na ulunivanua ena ose kei na qiqi bukawaqa era tiko vakavolivoliti Ilaisa. Turaga kei na marama, e levu na ka e vakarautaka tu i ke na Kalou me baleti keda. Na nona veivakarautaki, na nona cakacaka veivakurabuitaki, ena leqa ga vei keda ni da wilika tu, eda sega tu mada ga ni raica rawa tu na dina ni Vola Tabu ni Kalou. E me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kerea vua na Kalou me vakamataraitaki iko mo raica rawa kina. Sega wale ga ni o raica. Cavuta tale ga na daunisame, e bibi tale ga meda rogoca ka vakayacora sara na ka e vinakata vei keda. Ni da sega tu ni kila na ka e vinakata vei keda, se da raica tu ga, eda sega ni kila se raica rawa, ena dredre vei keda meda vakayacora na ka e vinakata vei keda na vosa ni Kalou. Se eda rogoca tu ga ka da sega ni rogoca rawa, ena dredre vei keda meda vakayacora. Ia, ni o sa kerea vua na Kalou, ena vakayacora vaka kina. Ena qai rawarawa kina vei iko mo talairawarawa ki na nona vosa. E me vukei keda na Kalou na mataka ni siga nidai. Meu tinia na mataka ni siga nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Rogoca, na veika kece eda teivaka, e vinaka se ca, ena tiko na gauna ni tatamusuki. E cavuta tiko na Luke na kena wase 4, 29, 27 kei na 29. Sa vaka kina na vosa ni Kalou. Ni da teivaka tiko na vosa ni Kalou, ni da vakarautaka vinaka tiko na qele ni yalo me lutu yani kina na vosa ni Kalou, ena tiko tale ga na gauna o na tamusuka kina na vosa ni Kalou. Ena taura na gauna me na tubu cake kina. Ena taura na gauna me na vua kina. Ena tiko tale na gauna ena matua, sa gauna tale ga ni tatamusuki. Me vukei keda na Kalou na mataka ni siga nidai. Au sega ni kila na qele ni yalo cava o dau vakarautaka tu o iko mo ciqoma kina na vosa ni Kalou. O iko e dua o dau dolava tu beka ga vua na tevoro na katuba me dau butako calavi iko na dina ni vosa ni Kalou. O dabe tu nikua, e rawa ni o veisautaka na nomu bula na mataka ni siga nidai. E dua tale ga o iko rawa ni o dabe na mataka ni siga nidai, e vovodea tu ga na nomu kilakataka na vosa ni Kalou, baleta ni o digitaka ga o iko mo vaka tu ya. E rawa tale ga ni o dabe na mataka ni siga nidai, o iko e dua o vakaliuca tu ga na ogaoga kei vuravura. E dua tale ga e rawa ni o dabe na mataka ni siga nidai, o sega ni kila rawa tu o iko na dina ni vosa ni Kalou. E rawa ni vukei kedaru na Kalou na mataka ni siga nidai. Noqu masu me na veivuke vua na Kalou na nodaru bula, ni daru wilika tiko na vosa ni Kalou, me na tuberi kedaru tiko, me na yaco e dua na gauna me na vuavuai, gauna ni tatamusuki, kei na gauna tale ga eda veivakalougatataki kina na Kalou na noda bula. Vakalougatataki keda na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ko ni vosa vakamatata vei keimami na Kalou ena siga vakarautaki edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na veivakavulici oqo. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na veivakadodonutaki oqo. Keimami sa dikevi keimami na yalo i keimami ena neimami bula, Turaga, ena vuku ni nomuni vosa, Turaga, o ni sa veivakadodonutaki vei keimami edaidai. Ena veiqele ni yalo kece na Kalou era dabe edaidai, au masu na neimami Kalou. Sega wale ga na Kalou mera kua ni rogoca wale ga. Mera sa vakaivotavota na Kalou. Ni ko ni sa veivakararamataki na Kalou e dua na dina, Turaga. Baleta na dina oqo na neimami Kalou na sega vakadua ni taqusi vei keimami. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa veivakananumi vei keimami edaidai, Turaga. Ni bibi na Kalou me keimami vagolei keimami, Turaga, na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa na Kalou e dua na sore ni kau. Ena lutu na kena qele Turaga, ena vua, me vaka e vuataki Turaga, me vaka e kilikili, me dokai. Na bula e dodonu, na bula e vakataudeitaki. Na bula e savasava, kei na bula Turaga ni veiwekani dina vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti, vakalougatataka na nona bula, na nona matavuvale. Me vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, na vosa ni Kalou na sore ni kau. E ligana na dau kakaburaki. Na inaki cecere ga vei keda na tamata vakabauta, rogoca oqo, yalomatua. Yadrayadravaki. Kidava na veika e basika, e vakalatilati. Baleta e sega ni nomu na veisiga nikua, sega ni nomu na veisiga ni mataka. E nona tiko ga na Kalou. Nodaru ga kedaru me daru ciqoma na sore ni kau e veivakananumi vei kedaru edaidai. Baleta na bula, rogoca oqo, ni sa yavu i ke. O iko na tamata duatani. Ni o lako ena kaukauwa, ena qaqa. Au na noqu masu edaidai, Turaga, au kerea na veiceguvi tale. Na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu ena noqu bula. Me vaka ko ni ceguva na nomuni vosa. Au sega ni kila de dua dabe tu nikua. Sa yawa mai va na vosa oqo. Sa tekivu mo murimuria ga na lomamu vata kei iko ni sa cava? Sa tu vei iko na ka, na isulu, na motoka, na itutu. Rogoca oqo, ena oti mai na ka kece oqo. Ko oqo ena tauri iko. Ko oqo ena tosoi iko. Ko oqo ni kida mai dua na mataka, basika mai dua na vula vou, ko oqo ena vakadaberi iko tiko. Vakacava o iko na wekaqu, turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, tama kei na tina? Kerea na veiceguvi ni Yalo Tabu vei iko. Kevaka o gadreva o iko, talatala, au gadreva me ceguvi au tale, gona mai. Au na veisureti tiko oqo vei iko ena veigauna kece ga. Na digidigi e nomu. Ni o gadreva mo goleva na yalomu, ni o kila ni vosa na Kalou vei iko. Kakua ni dau rere, kakua ni madua. Gole mai. Au vinakata meu masulaki iko edaidai. Haleluya. Haleluya. Ni ceguvi au. Dua vei keda. Haleluya. Turaga na Yalo Tabu, ni ceguvi au tale mada. Haleluya. Io, ni ceguvi au, ni ceguvi au, noqu Kalou, ni ceguvi. Au sureti iko, tama, na tina. Haleluya. Kakua ni rere, kakua ni madua. Mai, vinaka vakalevu, marama tina, vinaka vakalevu. Kerea vei iko, Turaga, ni ceguvi au tale mada. Haleluya. Oh, Spirit of the living God. Io, via, ni ceguvi. Haleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. No, dua tale vei keda. Tina, cauravou, goneyalewa. Kakua ni lokuyara, o nomu siga. O, ni ceguvi. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. E haleluya. E haleluya. Dua na vosa cavuta tiko, vakananumi keda tiko na noda dauvunau. Mo qarauna na veika o vakaogai iko kina. Qarauna tale ga na nomu vakarawarawataki iko tiko na veika o sa goleva tiko qori. Qarauna vakavinaka, cauravou, goneyalewa. Baleta na cava? Sa yali vei iko na ka e cava? E votonaka tiko na Kalou vei iko, na ivotavota vinaka. Sa tekivu mo muria na cava? Na veika sa rawarawa kina na yalomu. Rogoca qo, ena taudaku ni veika qori, rogoca qo, iko sega ni kila na cava o rawa ni takoso. Iko sega ni kila na cava na kauta mai vei iko. Koya e bibi kina na cava? Ni dau vosa na Kalou, e kauwaitaka vakabibi sara ga o koya na yalo qori. Iko na cauravou, iko na goneyalewa, iko na tama, iko na tina. Kei na vanua sa koto tiko kina na nomu matavuvale. Ena laga tale vei keda na talatala ni sere qo. Au sureti iko. Au vakamasuti iko edaidai. Gole mai. Au vinakata meu masulaki iko tale ga. Kua ni rere, kua ni madua. Ka goleva tiko qori na sega ni vukei iko. Ka drau sala vata tiko qori na sega vakadua ni vukei iko. Haleluya. Cauravou, goneyalewa, tama, na tina. Au sureti iko. Kakua ni rere, kakua ni madua. Mai. Haleluya. Oh, thank you, Lord. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Oh, la ba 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 shikara ba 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 saya. Kakua ni kauta lesu, kakua ni kauta lesu, kakua ni maroroya, kauta mai vua na Turaga. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Noqu Kalou. Ni cegu via. Kerea meda na tucake vata. Kerea meda na tucake vata. Haleluya. Haleluya. Noqu Kalou, ni cegu via, ni cegu. Laveta na ligamu vei koya. Oh, la bashikara baba basa. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of the living God. Oh, haleluya. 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 Vei keda na tiko mai muri, kevaka rawa ni o dabe ena mataka oqo. Vei keda na tiko mai muri, kevaka rawa ni o dabe ena mataka oqo. Ena dua na veituberi taumada vei ira na wekada era gole cake mai ena mataka edaidai. Na turaga kei na marama, na vosa ni Kalou. Me vaka ga na nomu kana ena veisiga. Kevaka sega ni o kana ena dua na gauna, o na vakila ni o gogo malumalumu. Sa vaka kina na vosa ni Kalou vei iko. E vakarautaka na Kalou vei iko vata kei au. me daru bula kaukauwa, bula qaqa. There is no excuse. Kevaka e gogo, malumalumu na bula. Vei kemudou na gole cake mai ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu na cavuikalawa. Dou rogoca na vosa ni Kalou, dou kila ni vosa vei kemudou na Kalou. Ena sega ni rawa ni sega, ena veivuke na Kalou. Io, ena veivuke vei iko ena mataka edaidai. Ni o sa taura na imate ni kalawa mo lesu vua na Kalou, vakacabori na bula qori ena siga levu edaidai. Au kerea meda na gole vua na Kalou ena masu. Tou gole vua na Kalou ena masu ena mataka oqo. Taura na masu oqo, da vakadamurimuria au ena dua na masu ena siga levu edaidai. Cavuta oqo me nomu masu ni vakatutusa vua na Kalou. Kemuni Turaga Jisu, au rogoca na nomuni vosa. Au cavuikalawa mai vei kemuni. Au kila ni ko ni lomani au na Kalou. Au sa soli au vei kemuni. Au sa vakavoutaka na noqu bula, na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na veigaunisala e vuqa ko ni dau vosa kina vei au na luvemuni, ni ko ni kauwaitaka tiko na noqu bula, meu kakua ni rusa, meu rawata ga na bula tawamudu vei kemuni. Au sa cabori au ena mataka edaidai na yaloqu vata kei na yagoqu, me sa nomuni taucoko na Kalou. Au sa masu tiko ka vakavinavinakataki kemuni, ni ko ni sa rogoca na masu. Sauma tale ga na noqu kerekere, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena siga levu edaidai. Rogo vei keimami na domomuni, o na domo vinaka, na domo totoka. Ko ni vosa vei keimami Turaga, ni ko ni kauwaitaka na neimami bula, bula ni cauravou, bula ni goneyalewa, nodra bula na tama kei na tina. Vakabibi ena gauna dredre, veilecayaki keimami bula donumaka. Ko ni vosa tiko vei keimami, ni ko ni kauwaitaka na neimami bula. Vinaka vakalevu na veiyalo taucoko era cavuikalawa mai ena mataka edaidai. Turaga, ni ra lesu i vale, me ra kakua ni lesu sa na lolou, me ra tacake tiko, vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu vei keimami na kena vo ena siga levu edaidai. Turaga, me dua na macawa vinaka vei keimami na macawa mai oqo. Macawa totoka, sega walega ni keimami rogoca, me keimami sa practice-taka tale ga Turaga na ka keimami rogoca ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vakasukai keimami ena nomuni vakacegu ena mataka oqo. Jisu na iVakabula dau loloma duadua ga. Emeni. Au kerea meda na tucake vata ena siga levu edaidai. We give all the glory to Jesus. Vanua ga o tucake tu kina, laveta na ligamu, laveta na yalomu, vakavinavinakataka na Kalou ena siga levu edaidai. Turaga, vakasukai keimami vata ena nomuni loloma ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami rogoca ka wasea mai vua na nomuni tamata. Ko ni vosa vakadodonu baleta ni ko ni kauwaitaka na neimami bula na luvemuni. Me kakua ni dua vei keimami e rusa, me keimami rawata taucoko ga na veivutuni ni bula vei kemuni. Vakasukai keimami vata ena nomuni vakacegu ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Jisu na iVakabula dau loloma duadua ga. Emeni. Sa suka vei keda na soqoni ena siga levu edaidai. Vakalougatataki kemuni vakadua sara na Kalou ena siga levu oqo. Vei keda na kena vo, mai lululu vei iratou na cauravou. Na baleta na macawa mai oqo, cavuta vei koya e dua na vosa ni vakanuinui vinaka. Ena mataka edaidai. Vinaka, vakalougatataki keda vakadua sara na Kalou edaidai. Se mani vakacava.